Instituto para a Defesa dos Direitos da Criança, IP. Salário e vencimento, 256.495. Bens e serviços, 429.911. Transferências públicas, 15 mil. Capital menor, zero. Capital de desenvolvimento, 150 mil. Total, 851.406. Iha proposta ida, proposta númeru 10. Títulu: Instituto para a Defesa dos Direitos da Criança, IP. Programa Inkluzaun Sosiál. Dotasaun inisiál, 145.597. Husu atu hasai tiha 13.762. Dotasaun finál, 131.833. Tau nafatin iha programa iha inkluzaun sosiál ninian, ba iha dotasaun inisiál, 131.833, husu atu aumenta tan 13.764, dotasaun finál, 145.597. Os deputados proponentes, Maria Gorumali Barreto, Luís Ximenes Caldeira. Obrigada, Presidente. Ba vota ba proposta número 10. Quem vota a favor, contra, no abstenção. Muito obrigado. Resultado da votação ba proposta número 10, a favor 50, contra 0, abstenção 14, nune'e proposta pasa. Ita hakat ba orsamentu do Instituto para a Defesa dos Direitos da Criança, IP. Quem vota a favor, contra, no abstenção. Iha aditamentu, orsida mak ha'u konfirma nia númeru. Muito, la iha? Ok. Só muda de'it. Muito obrigado. Resultado da votação: a favor 52, contra 0, abstenção 12. Hodi nune'e orsamentu institutu ida-ne'e nian pasa.